Nofo pē ʻa e manatu he ko e nofo ia. Moʻui ni e ʻalu he kuo ʻosi pau. Nofo pē. Ko ʻetau nofo muli ia ko e ʻOtua. Pea e mamahi ko e nofo ʻeveteli. Kau mai ai ʻEiki, ʻalu he nofo taimi. Kuo ʻosi hono laini, heʻikai toe tolo. ʻEa te tau ʻalu leva ʻo nofo ʻi he tanuʻanga. Tali ki he ʻOtua, ke ʻalu ʻo toka. Kātaki ʻo meʻa hifo ki lalo, ʻe lau atu e ngaahi folofola ko eni. Ka ʻoku fakaʻamu ʻe he ʻOtua, ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻo meʻa ni, lolotonga ʻoku tau angahala kitautolu, ne pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu. He ʻoku ʻilo ʻe he kakai moʻui te nau mate, ka ʻoku ʻikai siʻi ʻilo ha meʻa ʻe he mate. Pea ʻoku ʻikai te nau kei maʻu ha totongi, ʻoku ngalo honau fakamanatu. He kuo u ʻilo pau te ke ʻomi au ki he mate, pea ki he fale kuo tuʻutuʻuni ki he kakai moʻui kotoa pē. Ka ʻikai te ne mafao atu hono nima ki he faʻitoka, neongo ʻoku nau tangi heʻene fakaʻauha. He ʻoku ʻikai ʻilo foki ʻe he tangata hono ʻaho, ʻoku hangē ko e maʻu fakafokifā ʻo e ngaahi kupenga. ʻE hangē ko e maʻu ʻe he manupuna he tauhele, ʻoku pehē ʻe he tauhele ʻi fānau ʻa e tangata he ʻaho ʻo e kovi. Fakahoko fakafokifā ia kiate kinautolu. ʻAlu hoku ngaahi taʻu, ʻave ia ʻiate au, hangē ko e fale fehikitaki ʻo e Naʻa ku tuʻusi ʻeku moʻui ʻo hangē ko e tangata lalanga tupe ni, te ne tuʻusi ke motu au he fakaʻauʻau sino. Mei he ʻaho ʻo aʻu ki he pō kuo ne fakaʻosi au. Ko e kau muli kimautolu ʻi ho ʻao, mo e ʻao nofo hangē ko ʻemau ngaahi tamai kotoa pē, ʻo tatau mo e ʻata homau ngaahi ʻaho he māmani. Pea ʻoku ʻikai ha nofo maʻu. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻilo ʻe ho nima ke fai, fai ʻaki ʻa ho mālohi kotoa pē. Pea ʻoku ʻikai ha ngāue pe ha filioʻi pe ha ʻilo pe ha poto he faʻitoka ʻoku ke ʻalu ki ai. ʻOku ou tatali pē ki hoku lilingi, ʻoku ofi ʻa hoku tukuange. ʻAlu pē koe ki ho hala kae ʻoua ke hoko e ngataʻanga, he te ke mālōlō, te ke tuʻu ʻi ho lakanga he ngataʻanga ʻo e ngaahi ʻaho. Naʻe ʻikai te tau ʻomi ha meʻa ʻe taha ki he māmani. Pea kuo pau ʻe ʻikai te tau fua ʻo ʻave ha meʻa ʻe taha. Naʻe foaki ʻe Sihova, pea kuo toʻo ʻo ʻave ʻe Sihova, fakafetaʻi pē ki he huafa ʻo Sihova. Naʻa ku pehē, te u vakai ki hoku ngaahi hala. Telia naʻa ku lea hala ʻi hoku ʻelelo. Te u ʻai ʻa e noʻo ki hoku ngutu ʻi he kei ʻi hoku ʻao ʻa e angakovi. Naʻa ku noa ʻi he fakalongo pē, naʻa ku taʻofi au mei he lea. ʻIo, mei he lelei, pea naʻe tupu ai ʻeku mamahi. Naʻe vela hoku loto ʻiate au, pea lolotonga ʻeku fifili, naʻe vela ʻa e afi, ke u toki lea ʻaki hoku ʻelelo. ʻE Sihova, ke ke fakaʻilo kiate au hoku ngataʻanga mo hono fuofua ʻa hoku ngaahi ʻaho. Pe ʻa e hā ia, koeʻuhi ke u ʻilo ki hono lahi ʻo ʻeku vaivai. Vakai, kuo ke ngaohi hoku ngaahi ʻaho ke tatau mo e ʻaofinima pē taha. Pea ko ʻeku moʻui ʻoku hangē ko e meʻa noa pē ʻi ho ʻao. Ko e moʻoni, ko e tangata kotoa pē ʻi heʻene tuʻu maʻu ʻoku mātuʻaki vaʻinga ia. Ko e moʻoni, ʻoku ʻalu ʻa e tangata kotoa pē ʻi he ʻata loi. Ko e moʻoni ʻoku nau mamahi taʻeʻau. ʻOku ne tānaki koloa pea ʻoku ʻikai te ne ʻilo pe ko hai te ne maʻu ia. Pea ko eni, ʻe Sihova, ko e hā ʻoku ou tatali ai? ʻOku ʻiate koe pē ʻeku ʻamanaki lelei. Fakamoʻui au mei heʻeku ngaahi talangataʻa kotoa pē. ʻOua naʻa ke ngaohi au ko e manukiaʻanga ʻo e vale. Naʻa ku noa, naʻe ʻikai te u mafaʻa hoku ngutu, koeʻuhi ko koe naʻa ke fai ia. Toʻo atu hoʻo tā ʻiate au, kuo u ʻauhia ʻi he tā ʻa ho nima. ʻO ka ke ka tautea ʻa e tangata ʻaki ʻa e tākitala ʻi heʻene hia, kuo ke pule, mole atu hono lelei ʻo hangē ko e ane. Ko e moʻoni, ko e vaʻinga ʻa e tangata kotoa pē. Fanongo mai ki heʻeku lotu, ʻe Sihova, mo ke fakaongo ki heʻeku tangi. ʻOua naʻa ke fakalongo pē ʻi hoku ngaahi loʻimata, he ko e muli au ʻi ho ʻao mo e ʻao nofo, ʻo hangē ko ʻeku ngaahi tamai kotoa pē. Tukusiʻi ai pē au, koeʻuhi ke u toe maʻu ʻeku mālohi ʻi he teʻeki ai te u ʻalu heni pea te u ʻikai leva. Kolōlia ki he Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO hangē ko ia naʻe fai ʻi muʻa, ʻoku kei fai ni, pea ʻe pehē ai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻE Sihova, Ko koe ko homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata kotoa pē. ʻI he ʻEiki ʻi he fakatuʻakuʻanga ʻi moʻunga, ʻiate ʻEiki ʻi he ngāue ʻa e fonua mo māmani, ʻio, talu mei muʻa ʻo aʻu ʻo taʻengata. Ko koe pē ko e ʻOtua. ʻOku ke liliu ʻa e tangata ki he ʻaua, pea ke pehē, Tafoki ʻa kimoutolu ʻa e fānau ʻa e tangata. He ʻoku tatau ʻi ho ʻao ʻa e taʻu ʻe afe, ko e ʻaneafi ono hili ange ia, pea mo e leʻo ʻi he pō. ʻOku ke ʻave kinautolu ʻo hangē ko e ʻave ʻa e vaitafe. ʻOku nau hangē ko e mohe ʻi he pongipongi, ʻoku nau tatau mo e mohuku ʻoku tuku hake. ʻI he pongipongi ʻoku lau maʻuiʻui ia, pea tuku hake. ʻI he efiafi ʻoku tuʻusi hifo ia pea mae. He ʻoku mau ʻaua ʻi ho houhau, pea ʻoku mau mamahi ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke tuku ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao, pea mo ʻemau ngaahi angahala fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo ʻosi atu homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi he houhau. ʻOku mau fakamaau e ngaahi taʻu ʻo homau, ʻo hangē ko e talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu ʻe 70, pea kapau ʻe hoko ia ʻo hono mālohi ki he 80, ko hono mālohi ko e ngāue mo e mamahi. He ʻoku tuʻusi vave ia, pea ʻoku makuna atu. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e mālohi ʻo ho houhau? Hangē ko e manavahē ia ʻoku pehē ho houhau. Ke pehē hoʻo akonakiʻi ʻa kimautolu, ke mau lau homau ngaahi ʻaho, koeʻuhi ke mau fakatokanga ki homau loto ki he poto. Tafoki ʻe Sihova, ʻe fēfē hono fuoloa? Pea ke lolou koeʻuhi ko ho kau tamaioʻeiki. Ke ke fakamakona vave ʻa kimautolu ʻaki ʻa ho ngaahi ʻaloʻofa, koeʻuhi ke mau fiefia mo nekeneka maʻu ʻi ho ʻao fulipē. Ke ke fakafiefiaʻi ʻa kimautolu ʻo fakatatau ki he ngaahi ʻaho naʻa ke fakamamahiʻi ai ʻa kimautolu, pea mo e ngaahi taʻu kuo mau mamata ai ki he kovi. Pea ke tuku ke hā ki ho kau tamaioʻeiki ʻa hoʻo ngāue, pea mo ho nāunau ki heʻenau fānau. Pea ke ʻiate kimautolu ʻa e lelei ʻo Sihova ko homau ʻOtua, pea ke fokotuʻu ke maʻu ʻa e ngāue ʻa homau nima kiate kimautolu, ʻio, ko e ngāue ʻa homau nima ke fakamaau ia. Kolōlia ki he Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻi muʻa, ʻoku kei fai ni, pea ʻe pehē ai pē ʻo taʻengata, pea taʻengata pē. He kuo pau pē ke pule ia kae ʻoua ke ne tuku hono ngaahi fili kotoa pē ʻi hono lalo vaʻe. Ko e fili fakamui ʻe fakaʻauha ko e mate. He kuo tuku ʻe ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi hono lalo vaʻe. Ka ʻi heʻene pehē, kuo fakamoʻulaloaʻi e ngaahi meʻa kotoa pē, ʻoku ʻilongofua pē ʻoku ʻataʻatā ia, ʻa ia naʻa ne tuku ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi lalo kiate ia. Pea ka ʻosi hono fakavaivaiʻi ʻo e ngaahi meʻa kotoa pē kiate ia, ʻe toki anganofo ʻa e Foha kiate ia naʻa ne tuku ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki lalo kiate ia. Koeʻuhi ke tāfataha pē ʻa e ʻOtua ki he meʻa kotoa pē. Ka ʻikai pea ko e hā ʻe fai ʻe kinautolu kuo papitaiso ki he mate? ʻE ʻikai ʻaupito toe tuʻu ʻa e mate. Ko e hā ʻoku papitaiso ai ʻa kinautolu ki he mate? Pea ko e hā ʻoku tau tuʻutāmaki ai ʻi he feituʻulaʻā kotoa pē? ʻOku fakahā ʻe hoʻomou fiefia ʻa ia kuo maʻu ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. ʻOku ou mate ʻi he ʻaho kotoa pē. He kapau ʻo hangē ko e lea ʻa e tangata kuo tau mo e fanga manu ʻi ʻEfesō, ko e hā hono ʻaonga kiate au, ʻo kapau ʻoku ʻikai toe tuʻu ʻa e mate? Ke tau kai mo inu, ke tau mate ʻapongipongi. ʻO naʻa kākaaʻi ʻa kimoutolu ʻe he ngaahi talanoa kovi, ʻoku fakahalaʻi ʻa e ngaahi anga ʻoku lelei. hake ki he māʻoniʻoni, pea ʻoua naʻa fai angahala, he ʻoku teʻeki maʻu ʻe he niʻihi ʻa e ʻilo ʻo e ʻOtua. Kuo u lea ʻaki ia ʻo hoʻomou fakamā. Ko e pehē ʻanenai ʻe ha tokotaha, ʻe fēfē hono fokotuʻu ʻo e mate, pea ʻi he sino fē te nau haʻu ai? Ko e vale ko ē, ko ia ʻoku ke tūtuuʻi, ʻoku ʻikai fakaake ia ʻo kapau ʻoku ʻikai ke mate. Pea ko e meʻa ko ia ʻoku ke tūtuuʻi, ʻoku ʻikai ke ke tūtuuʻi ʻa e sino ko ia ʻe tupu, ka ko e foʻi tenga, pe ko e uite nai, pe ko e foʻi tenga kehe. Ka ʻoku foaki ki ai ʻe he ʻOtua hono sino, ko ʻene faʻiteliha pē ia, pea ki he tenga takitaha hono sino ʻoʻona. ʻOku ʻikai ko e kakano tatau pē ʻa e kakano kotoa pē, he ko e kakano ko e taha ʻo e tangata, ko e kakano ʻe taha ʻo e fanga manu, ko e taha kehe ʻa e ngaahi ika, ko e taha kehe ʻa e fanga manupuna. Pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e ngaahi sino fakalangi, mo e ngaahi sino fakamāmani. Ka ʻoku taha pē ʻa e nāunau ʻo e fakalangi, pea ʻo e fakamāmani ʻoku taha kehe ia. He ʻoku ʻi ai ʻa e nāunau ʻe taha ʻo e laʻā, mo e nāunau ʻe taha ʻo e māhina, mo e nāunau ʻe taha ʻo e ngaahi fetuʻu. He ʻoku faikehekehe ʻi he nāunau ʻa e fetuʻu ʻe taha mo e fetuʻu ʻe taha. Pea ʻoku pehē pē ʻa e fetuʻu ʻo e mate, ʻi he tuʻu ia ʻi he ʻauʻauha, ʻo tuʻu hake ʻi he taʻefakaʻauʻauha. ʻOku tūtuuʻi ia ʻi he fakalielia, ʻo fokotuʻu ia ʻi he nāunau. Tūtuuʻi ia ʻi he vaivai, ʻo fokotuʻu ia ʻi he mālohi. Tūtuuʻi ia ʻi he sino fakakakano, ʻo fokotuʻu ia ko e sino fakalaumālie. Ko e sino fakakakano, ko e tō ko e sino fakalaumālie. He kuo tohi ʻo pehē, ko e ʻuluaki tangata ko ʻĀtama, naʻe ngaohi ia ko e laumālie moʻui. Ko ʻĀtama fakamui ko e laumālie fakamoʻui. Ka naʻe ʻikai muʻomuʻa ʻa ia ʻoku fakalaumālie, ka ko ia ʻoku fakakakano, ka toki hoko ʻa ia ʻoku fakalaumālie. ʻUluaki tangata ko e mei he kelekele, kelekele ia. Hono ua tangata ko e ʻEiki mei he langi. Hangē ko e kelekeleʻia, pehē pē foki ʻa kinautolu ʻoku kelekeleʻia. Pea hangē ko ia mei he langi, ʻoku pehē pē foki ʻa kinautolu ʻoku fakalangi. Pea hangē ko e tauhi e tatau ʻo e kelekeleʻia, te tau maʻu foki ʻa e tatau ʻo ia ʻoku mei he langi. Pea ʻoku ou tala eni kāinga, ʻe ʻikai fakamaʻu ʻe he kakano mo e toto ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai fakamaʻu ʻe he ʻauʻauha ʻa e taʻefakaʻauʻauha. Vakai, ʻoku ou fakahā ha meʻa fufū kiate kimoutolu, ʻe ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē, ʻi he fakafokifā, ʻi he kemo ʻo e mata, ʻi he pā fakamui ʻa e meʻalea. Koeʻuhi ʻe pā mai ia, pea ʻe fokotuʻu hake ai ʻa e mate ʻo taʻefakaʻauʻauha, pea ʻe liliu ai ʻa kitautolu. He kuo pau ke ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauʻauha, pea ke ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate. Ko ia, pea ka ʻosi hono ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauʻauha, mo e ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate, ʻe toki fakamoʻoni ʻa e lea kuo tohi, kuo folo hifo ʻa e mate ʻe he mālohi. ʻE mate, ko fē ho huhu? ʻE faʻitoka, ko fē ho mālohi? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, ka ko e mālohi ʻo e angahala ko e fono. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne foaki ke tau mālohi ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, ko hoku kāinga ʻofeina, mou tuʻu maʻu, taʻengāue, ʻo tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, he ʻoku mou ʻilo ko hoʻomou ngāue ʻi he ʻEiki ʻoku ʻikai taʻeʻaonga ia. Kole ke u fakatapu ki he māʻoniʻoni tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai sola ki ai ha tonga. ʻI he toputapu pea mo e maʻuʻui ʻEne ʻAfio ʻoku tefito ai ʻetau moʻui, ʻi hono kamataʻanga mo e ngataʻanga. Ka tulou kia houʻeiki, kae ʻumaʻā matāpule, ki he tangataʻeiki Palesiteni, pea mo e ʻofeina ʻoku hā ʻi hotau lotolotonga. Tulikaki mai e meʻa fakaʻeiki ʻa e efiafi. Pea fakatulou atu ki he kau taki lotu kotoa pē. Pea ki he meʻa fakaʻeiki ʻoku ʻepa ʻi hotau ʻao. ʻA e ʻofeina ʻa e siʻi faʻē fita ko eni ko ʻEtina. He ʻulumotuʻa, uitou, fānau paea, pea pehē ki he kau faifekau vāhenga, pea mo e kau sētuata, pea mo e ngaahi siasi, ʻe ko e putu eni ʻa e vahefonua ʻOkalani Nuʻusila. Pea ʻoku meʻa heni pea mo e ongo pule mei he Saute, pea mo Uelingatoni. Pea mo e sola ʻa Vūlangi, talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. ʻE fakatulou he mītia, ko e meʻa ko ē ke tau faʻa maheni ki ai hotau kuonga. Ka ʻoku ʻikai toe ha kiʻi feituʻu hono veteki atu ai e houa. Pe hala, pe tonu. ʻOku hangē ha ipu vai ʻikai ke, ʻoku mahua pea ʻikai ke lava tānaki. Ko e tulou atu he ngaloea. Ko e ongoongo kia ʻEtina. Ko e piokalafi. Ko e hingoa ʻo e pekia ko ʻEtina ʻAhomeʻe Paletuʻa. Ko e tangataʻeiki ko Nusipepa ʻAhomeʻe ʻo ʻUtui, ʻoku ʻiloa ko e Tōʻanga ʻo e ʻOfa. Neiafu Vavaʻu. Naʻe ʻi ai ʻa e fānau. Ko Nai ʻAhomeʻe kei moʻui ʻi ʻUtui. Ko Fuka ʻAhomeʻe kuo siʻi pekia. Taniela ʻAhomeʻe ʻoku ʻi heni. Lātū Midwood ʻoku ʻi heni mo ia. Pea mo Sailosi ʻAhomeʻe ʻoku ʻi ʻUtui Neiafu Vavaʻu. Ko Nusipepa ʻAhomeʻe, ko e mali ʻa Lūsia Taulepa. Ko Lūsia mei he Kilikili Tefua. Makale, ko Kolomuʻa fuoloa ia ʻo Neiafu ʻi Vavaʻu. Pea naʻe fānau ʻa Lūsia pea mo Nusipepa, ko ʻEtina ʻAhomeʻe Paletuʻa ʻa ia ʻoku ʻi ai e hingoa lolotonga. Naʻe siʻi fanauʻi ʻa ʻEtina he ʻaho 26/12 1956 ʻi ʻUtui Vavaʻu. Tupu hake ai pē ʻo ako he ako ʻa e puleʻanga ʻi Haʻakoka Makale. Pea pekia ʻa e tangataʻeiki ʻa Nusipepa ʻAhomeʻe. Pea na fetukutuku mai leva mo e fineʻeiki mo Lūsia ʻi Kolomotuʻa. Ki he taʻokete ai ʻo Lūsia ko Mafihema. Toe maʻu ai e faingamālie ʻo ʻEtina ʻo ako he Saint Andrew, ako ai pea hū ai pē ʻo ngāue he hōtele Dateline, pea faifai ʻo mālōlō, pea hiki kia ʻElenoa Taulepa, ko ʻene kui ia. Pea ʻene mālōlō pea na folau mai leva mo Lūsia ʻi he 1974. Ko e folau mai ʻa ʻEtina, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku mahino kiate au. ʻOmai ia heni pea mo Luke Paletuʻa. Ko e tamasiʻi ia ʻa Hikila mo Lesieli ko eni ʻoku ʻi Kauhala ki Laumālie. ʻOku toko taha pē tamasiʻi. ʻO Malia pea mo ʻEtina. Toko taha pē. ʻOku ʻi ai ʻena kiʻi fānau. Ko e fānau, ko e lahi taha ko Sione Nutimeki Maveuʻaihau Paletuʻa. Ko hono hoa ko Mapa ʻAlatini. ʻOku ʻi ai ko Nafutalai Hikila, ʻOfaheʻanga Paletuʻa. ʻOku ʻi ai ia pea mo Mele Malepolo Kioa. Kuo fuoloa taʻu ʻena setuata heni. Mele pea mo Nafutalai. Pea ʻoku ʻi ai ʻa Melisa Rachel Tupou. ʻOku ʻi ai ia mo Pelea Tupou. Ko e sekelitali ia ʻa e vāhenga Manurewa. Ko e siʻi taha, ko Seline Melenaite Fukapaea he lotu ʻOngosia. Ko e hoa ia kia ʻAkoli Mōsese ʻOngosia. ʻI ai e fanga mokopuna. E fanga mokopuna ʻe toko tolu. ʻUluaki ko Lataimuli Tupou, ne siʻi pekia, ʻalu monūʻia pē ki hēvani, ne ʻalu ki tamasiʻi, valevale. Pea mo e fika ua ko Nafutalai ʻOfaheʻaonga Toʻahafaka. Tolu, ko Luke Maveuʻaihau Paletuʻa. Ko e fanga kiʻi mokopuna ia ʻa ʻEtina. Ko e taʻu ngāue, te u lau ʻena taʻu ngāue. Ko e 2009, naʻa na tauhi ai e ʻapi ni, ngāue fakasetuata. 2010, ʻUluaki Petone Wellington, setuata. 2011, ngāue fakasetuata ki he pilīsone, ʻOkalani. 2012, ngāue fakasetuata pilīsone ʻOkalani. 2013, setuata pilīsone ʻOkalani. 2014, setuata pilīsone ʻi ʻOkalani. ʻO pehē ai pē ʻo aʻu ki he 2016. Pea toki fakaʻosi ki he tuʻunga faifekau. Ka hiki leva ngāue fakafaifekau, 2016, 2017, 2018, 2019. ʻI he tuʻunga ngāue ko ia ko e faifekau maʻa e kau pilīsone. Ko e taʻu kuo ʻosi naʻa na toki hiki ai ʻo ngāue fakafaifekau maʻa e ʻevangeliō. Ko ia ko e taʻu ʻe 14 naʻa ngāue fakasetuata, taʻu ʻe valu naʻa ngāue fakafaifekau, taʻu ia ʻe 22, ē? Kalo e ngāue. Te u foki ki ha kiʻi meʻa maheni pē ke fakahoko atu. Ke lava ʻe taha ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa e mālie lahi ʻa e ʻOtua ʻoku hā he taʻofineʻeiki ko ē. ʻIkai ke toe lava ia ʻe taha. ʻI he fiefia, he maʻumeʻa, pe masiva, ko ia ai pē ʻene moʻui he taimi kotoa pē. Ko e ʻiloʻanga ia ʻo ʻEtina he tau feohi. Naʻa ne lotu fehuʻi mei he taʻu 1980, ʻO hikihiki ai pē ʻene ngāue ʻo aʻu ki he 2009 ʻene sētuata pea mo e faifekau ko e tauhi ʻaho ni. ʻA ia ko aʻusia ʻe ʻEtina ʻa e tuʻunga māʻolunga taha. ʻOku fakakaungātāmaki ai e kau fineʻeiki he tuʻunga tauhi ʻo hotau siasi. Pea ʻoku ʻi ai e kiʻi kalasi, ʻoku ʻi ai ʻene fakamāʻopoʻopo mo ʻekeʻekeʻi ange e tuʻunga fakalaumālie mo fonua ki heʻenau moʻui. Akoʻi kinautolu he tuʻunga ʻo e lotu ʻa e kau lotu fehui foʻou heʻene kalasi. Pea ko e ngāue mamafa naʻe fai ʻe ʻEtina. Ko ʻene mali mai ko Hikila ʻa ʻene tokoi, ko e tamai hono mali. Ko e pule ia he siasi. Ko ia naʻe lalanga pē ʻa ʻEtina ki he loto Siasi Tonga ʻi he ngāue, ki he anga hono tauhi ʻo e siasi. ʻOku ne tulitulifua ki he ngaahi taumuʻa kaveinga. Ko e ʻuhinga ʻoku pule ai e kau pule. He tuʻo fiha honau fakapapauʻi, siviʻi. Ko e tokotaha ia naʻe ʻuluaki ʻave mei heni hangē ha foʻi misaila mei ʻOkalani ki ʻAositelēlia. ʻAve he tangataʻeiki palesiteni ʻo e taimi. ʻOku talanoa ʻoku na felāveʻi lelei mo e sīpinga moʻui ʻa ʻEtina. Naʻe ʻikai ke toki akonakiʻi ʻa ʻEtina ʻi hotau kiʻi kuonga. ʻIkai. Ka ko ia ngaahi fōtunga ʻoku tau ʻilo ʻaki ʻa ʻEtina. Ko e fineʻeiki fakafōtungangofua. Malimali tatau ai pē ia pe ʻoku ke maheni mo ia pe ʻikai. ʻOku ʻiloa e kakai fakafōtungangofua. Te ʻalu pē ʻene hala, kae hangē pē ʻoku maʻu ʻene meʻa. Pea ko e moʻui ko ia, ko e moʻui fie fakafeohi. He ko e moʻui ʻa e siasi. Ko e siasi ia. Kapau ʻoku ʻi ai ha feohi, mo meʻa taha pē ia tai, naʻe ʻosi maʻu pē ʻe ʻEtina ia e faʻahinga natula tauhi ʻo e siasi. Mole atu e fineʻeiki, haʻu pē ʻa Lūsia. Ko e ngata ʻa Lūsia naʻe ʻi heni naʻe fekau he tangataʻeiki pule ʻaho ko ē, Samu Veikos, haʻu e kau faifekau haʻamo ʻo fakahāʻele e fineʻeiki. Ka ko e te ʻilo ni, ko mautolu eni ʻoku mau kamata tokotoko sea mautolu. ʻOku talanoa pē au ki he fāmili he ko hoʻomou fiemaʻu ia. Ke tau fanongo ki he faingataʻa hono tukutuku atu, pe he tau fakakaukau ʻa e feohi naʻe fai mo hoʻomou fakaheka. He ʻoku ʻikai ko koe pē. ʻOua pē ʻoku tau mai tangataʻeiki. Naʻe toki aʻu kuo mei hoko e ono. ʻOua ʻoku toe tuli mai ʻa ko. ʻE ko ia ko ʻEtina ʻoku ʻikai ke fakapalataha ʻene ngāue. Ko e maʻu lotu. Maʻu lotu ange ʻa ʻEtina ia he kau faifekau fakakonifelenisi. ʻIkai ko tā naʻe ʻilo e tangataʻeiki ko eni. He ko tā ʻikai ke mou toe kau mai ki he konifelenisi. ʻOku tokanga mou toe ke meʻa ko ia. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku makeheʻia ai ʻia ʻEtina. ʻAlu eni hono taʻu ke 67. Naʻe siʻi tuʻia hono faingataʻaʻia naʻa tau mahamahalo ai. Hangē ha mate mutukia, ē? ʻAho 17 Sānuali, naʻe stroke. Kau pehē, ʻe tolonga. ʻAmanaki. Talamai ko ʻEtena ia ʻoku kola. Pau pē. ʻA taʻengata. Ko e faʻahinga meʻa ko ē ʻoku lolo ʻaupito, ʻaupito. Meimei foʻi māhina pē. Ka ʻoku ʻi ai e tuʻunga fakaofo, tangataʻeiki, ʻi heʻeku feohi mo ʻEtena. Tātānoa pē au kuo tāmate taimi. Toe meʻa pē tangataʻeiki ʻa e ʻaho Tokonaki ʻoku nau tolo fakipō ko e laka tau ʻapiako. Ko e kiʻi taimi ko eni ʻoku maʻu mai. Fiefia lahi au. ʻOku tatau pē ʻa ʻEtena mo koe mo au. ʻOku mou sio ko e pikipiki sea. ʻOku ʻi ai pē ʻū faingataʻaʻia ʻaku ko e kilomita. Naʻe ʻikai ko e foʻi stroke naʻa ne hanga ʻo fakapekiaʻi ai. Mou ʻosi meʻa atu ē, ko e pehē he kaungā fononga ʻo ʻEtena tokolahi. Kau meʻa mou sio mai ko e mālō pē ia mei he ʻaho ki he ʻaho. ʻA moʻoni. Ko e mālō ʻetau moʻui mei he ʻaho ki he ʻaho. He ʻoku ʻamata. Ko e meʻa ʻoku ne fakatokia hoku loto tangataʻeiki. Ko e ʻuhinga ko e māhina Sānuali naʻe tō ai ʻa e fuʻu ʻuha tāfea fakahisitōlia ko ē ʻi Nuʻusila. Mou meʻa pē ki he ongoongo. Lahi hake taʻu ʻe 30, ko e toki hoko e tāfea lahi. Pea toe hoko mai he māhina hono ua. Ko e toki tō e matangi lahi, ʻoku ne hanga takafia ʻa ʻOkalani. Pea tau longolongo. Ko hono tolu ē, ko e muimui ʻa koe ʻa ʻEtena. Ua ke leva ʻeku manatu tangataʻeiki. ʻI he taimi ko ē ʻoku lahi ai e mamahi. Taimi ko ē ʻoku lahi ai e mamahi. Ko e taimi ʻoku ʻuʻu ai e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku hā mahino ʻi he talanoa ko ē ʻo e faingataʻaʻia fānau ʻa ʻEpalahame ʻi ʻIsipite. ʻOhovale ʻa Mōsese, hā mai e ʻOtua ʻo tala, ʻAlu, kuo u mamata tonu ki he mamahi ʻa e kakai. Pea kuo u fanongo tonu ki heʻenau fetoʻi. Tala ka Felo, te u ʻalu atu. Te u ʻalu atu ʻo fakamoʻui. ʻOku ʻikai ke tau hanga ʻo poleʻi e faingataʻa. Ka ʻoku tau sio ki he natula ʻo e tokotaha ʻoku ne puleʻi ʻa māmani. He naʻe pehē kamataʻanga, naʻa ne ngaohi e meʻa kotoa pē, pea ʻafio ki ai kuo lelei. Pea ʻafio ki ai kuo lelei. Kae ʻoua leva ke aʻu ki he faʻahinga ʻo e tangata pea ne pehē, lelei ʻaupito. Ko ʻene taumuʻa ia kia koe mo au. Ko e tō ia naʻe tuʻu fai ai e vahe tolu. Pea ko ʻene ʻafioʻi, ʻi ai e meʻa maumau. Ka hanga he foʻi talanoa faʻu, hangē ha meʻa puli. Haʻu ʻo ʻekeʻeke holo ko fē, ko fē koe. ʻIkai ke faingataʻaʻia. Sai, te u ʻalu atu ʻo fakamoʻui koe. Ke talu ai mo tuʻu, ke tau falala ki he hako ʻo ha fefine. ʻOku hanga ʻe Paula ʻo fakamāʻopoʻopo e meʻa ko ia. ʻOku ne pehē, ko e tokotaha ko ia naʻa ne hanga ʻo fokotuʻu ʻa Sīsū mei he mate. Pea ko e ivi toetuʻu ko ia. Tau pehē atu ko e hā ha meʻa te ne fakamāvae kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻA mate, pe ko e moʻui, pe ko e masiva. Ko e hā ha meʻa te ne fakamāvae kitautolu. Ko e meʻa ia ʻoku fokotuʻu ai ʻa e ʻamanaki. Ko e meʻa ʻoku tau siasi ai, ʻi he siasi ʻo e ʻEiki. Ko e kiʻi vaʻa eni ʻe taha. Metotisi, Uēsiliana, ʻAhofitu, ko fē fua. He ko e ivi ko ia ʻoku ʻikai lavaʻi ia ʻe ha meʻa ʻi langi mo māmani pe ko ha toe meʻa pē. ʻOku tala mai, mou haʻu kiate au. Haʻu kiate au. Pea ko e taimi ʻoku tau kau ai mo e ʻEiki, ʻoku hāʻele mai hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e talaʻofa, ʻo fekuki mo ho kiʻi laumālie ʻoʻou, pea foaki ai ʻa e ivi liliu ke ke fakafōtunga hoʻo ngāue, ʻo taʻemanavahē. ʻOku ʻikai fakaʻapeʻape. ʻOku ʻikai laulau fakafaingataʻaʻia, pe ngata ʻape. Ko e foʻi ivi ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakapapauʻi mai ʻa e toetuʻu ʻa e ʻEiki ʻo ʻiate ia e mālohi kotoa pē langi mo māmani. Kuo ʻiate ia, pehē leva ʻe Paula, he vahe 8 pē. Tala mai ange meʻa ʻoku holi lahi ki ai ʻa māmani. Ko e tuʻu mai leva ʻe Paula, ko ʻetau holi lahi ki he ʻaho nāunau ʻo e ʻOtua, ki he ʻaho ko ē te tau hoko ai ki hono nāunau. Ko ʻetau ngāue ko eni ki ai. Pea ʻilo ia ʻe hai, talaange ʻe Sīsū, talamai pē tokotaha ʻoku ne ʻilo. Tangata ʻe kovi malamalama pē ʻo ka ʻOtua ka ʻi au. Ko e toʻa, ko e toʻa, taʻahine, naʻe ʻikai ke ne, naʻe siʻi toki ʻalu atu pē he Kilisimasi. Haʻu tangutu. Ko e hā e meʻa lahi, ko e toki siʻi tuʻu atu. ʻAho ʻuluaki foki e Kilisimasi. ʻAho ʻuluaki Sāpate. Ko e meʻa lahi. Ko e haʻu mai ke fakaafe ki he fānau. Ko e fakaafe taha, ko e siʻi tokoto he tēpile. ʻIkai ke u lava maʻu e meʻa ko ē. Sione, ko e kiʻi fānau eni. Ka ʻoku fai ko ia ʻe Tina, taimi. Fāmili, ʻoku kau mo e meʻa ko ia. He taimi ia, hake hake inu vai mo. Meʻa ʻalu ia kau pē. ʻAuē. ʻOku ʻuli nai e meʻa ni. Ke u nofo mo fuʻu afe mai ni. Taʻe toe ʻofa ki ai. Kau pē. ʻOtua ko e afe mai ko koe pea ko fiemālie ia ko fie. Ka ko e kiʻi tōʻonga ʻe taha ʻe Tina naʻa ku fiefia. Ko e haʻu e talamonū ʻe te mu tala tohi. ʻOtua. Ki ai e ʻalu ʻo mo e fānau, kau nofo ʻo lau seni ko eni. ʻOua ʻe ʻilo ia faifekau. Ko e tāpuaki kuo fokotuʻu ʻe he ʻOtua, he kau faifekau ko e siasi. Pea ʻoku tāpuaki fakapalōfita. Pea mau moʻui, he ko e ngāue, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Tuku e fakasio ki he kato ko e fakahela. ʻOni. ʻOku tāpuaki ʻe he ʻOtua e ngāue ʻoku fai ʻi hono huafa. He ko hono Laumālie ʻoku ne fakatupulekina e kakai ko ia ke ʻaonga ia he siasi pea ʻaonga ʻi māmani. He ko e meʻa ko e teka pē ʻalu. Ka ʻoku fakamaau ia ʻi ho loto, ʻo ʻatamai. ʻOku ke nima mamahi he ala sia. Tangata he, ʻoua ʻofa atu ko e tupulekina ʻofa ʻa e ʻOtua he taimi ʻoku tau haʻa ai he faingataʻa. Hangē ko e ʻuha tāfea, ko e mafā lahi, ka ko e tō e moʻui fakalaumālie ia ʻe Tina he ʻaho ni, ʻoku ou tui fakapapau. Ko e finangalo ʻe meʻa mai ʻe Tina. Huki e puleʻanga. Pea naʻa mo hoʻo ngāue, ʻoku ke toe maʻu mo e nima kehe. Huki e puleʻanga, fiefia ke taʻe ka ʻema. Mālō. Mālō, fai pule, pea ko au pē ia naʻa talaange ki he fakangalongalo ʻa e kau fefine, kau fineʻeiki, ʻo hangē ko e ʻEiki. Ko e tokotaha kotoa pē naʻa ku fetaulaki mo ia. Naʻa ku kiʻi lele atu ki ʻAositelēlia mo ʻosi. Pea ko e kiʻi meʻa fakafāmili pē. Ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ne ʻilo ia ʻe ʻEiki. Ko e fineʻeiki ʻo hangē ko e talanoa. Malimali, fakafotungofua. ʻOfa. Pea ka haʻu ha taha ki Selusalema, fetaulaki mo ʻEtina, ʻe lata. Pea pehē pē mo Tonga. Naʻa ku ʻalu hake pē au ia ʻo tau ki Tonga, mo Lite, naʻa ku ʻalu pē ʻi Kosi, ʻo tau ki Tonga, tau tā mai ki he pule. Pea ma talanoa pea kole mai, tala mai ke u haʻu. Pea ʻoku ou fiefia lahi, Luke. Pea ʻoku ou tui lahi. Ko e kau faifekau. Ko e ngali tangata e fatongia. Pe tou anga nau ngali. Kae tuku muʻa ke fai ha kiʻi poupou nounou. Ko e folofola ʻoku manako hoku loto. 2 Tīmote vahe 4 veesi 6. Ko e veesi ʻoku ou tui au ʻoku mou maheni ai. Kae tuku pē muʻa ke fai haʻatau poupou. 2 Tīmote vahe 4 veesi 6. He ʻoku ou tatali pē ki hoku lilingi, pea ʻoku ofi ʻa e ʻaho ʻo hoku tukuange. He ʻoku ou tatali pē ki he ʻaho ʻo hoku lilingi, pea ʻoku ofi ʻa e ʻaho ʻo hoku tukuange. Ko e fakakaukau, ko e mate, ko e lilingi, mo e tukuange. Ko e mate, ko e lilingi, mo e tukuange. He ʻoku ou tatali pē ki hoku lilingi, pea ʻoku ofi ʻa e ʻaho ʻo hoku tukuange. Ko e talaloto ʻa e aʻuaʻu fakalaumālie, ʻa e helo, ʻa e toʻa. Naʻa ne ʻilo fakapapau ko e mate, ko e lilingi mo e tukuange. Hangē ko e meʻa naʻe meʻa ʻe he pule. Paula ʻoku ʻikai toe ha kiʻi feituʻu. Naʻe fakatangaʻi, naʻe moto he vaka, naʻe kilikilisi. Pea ʻalu atu ai pē ʻo seini ʻi Loma. Pea ko ʻene tohi fakaʻosiʻosi mai eni kia Tīmote ke fai hono faleʻi. ʻOku seini ʻi Loma, kae kei malimali pē loto. Pea ʻoku ʻikai ʻasi ha mapu ko. Pea ko e moʻoni e moʻoni. ʻIkai ha meʻa ia te ne fakamavaeʻi kitautolu pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻA e mamahi, ʻa e faingataʻa, ʻa e masiva, ʻio ʻa e honge, naʻa mo e mata ʻo e heletā. Ka ʻoku ʻikai ko e lea ʻa Paula ko ha lea ngutu pē, ka ko e aʻusia, aʻusia mo. Pea ʻomi ʻe Paula fakakaukau ko ia. ʻOku ʻikai fai ha sio ia ki he mate, ki he manavahē. Ko e ʻosi, ʻikai. Lau ʻe Paula, ko e ʻaho ia hoku lilingi, ko e ʻaho ia hoku tukuange. Meʻa ʻe ua, vahevahe hotau malanga. ʻUluaki, ko e ongo koloa mei hotau malanga. Ua, ko hotau akonaki. Ko e ongo koloa mei hotau malanga ʻoku mahino pē. ʻUluaki e konga, he ʻoku ou tatali pē ki hoku lilingi. Ko e fai atu e tohi ko eni kia Tīmote. ʻOku ʻikai hanu ʻa Paula ia ke ne ʻeke ki he ʻOtua, meʻa ni ʻoku ʻikai hounga. ʻEku fai holo he talaki kosipeli. Meʻa ni ʻoku ʻikai hounga. ʻA e kakai kuo nau tafoki, liukava ʻenau moʻui he fai fatongia naʻa ku fai. Kia Paula kotoa, kotoa e ʻū meʻa ko ia. Ngaahi meʻa ʻe fisiʻaki. Ko e pōpula, ko e tamaioʻeiki taʻeʻaonga pē. He fai ngāue ʻa e ʻEiki. Pea ko e ʻīmisi ia ʻoku ou nofo ʻo sio lotu ki he faʻē fita ko eni, ki he fineʻeiki fita ko eni, ko ʻEtena ʻAomeʻe-Pale. Ko e ngaahi ongoongo ʻoku tau fanongo ai, ko e ngaahi fonofono koula mei taimi ki ʻitāniti. ʻOku tau faʻa sio ki he ngataʻanga mo e fakaʻosiʻosi ʻi fonga ʻo ha taha pea tau pehē, ko e taha ko eni ʻoku taʻengali mo e lotu, ʻikai. Ko Paula eni ʻoku ne talamai, seini hoku nima, tatali ki hoku lilingi, ofi ʻa hoku tuka. ʻOku ʻikai ko e ngataʻanga. Naʻe anga fēfē ʻa e lolotonga ko ia ʻoku maʻu. Ko e taha e kau fineʻeiki ne nau tōʻanga ʻosi kia velenga he tukuʻau mai ʻa e siasi mei he 1977. Kau ai ʻa ʻEtena mo ʻene fineʻeiki ko Lusia. Ko e taha e kau mateaki hono langa ʻo e falelotu ko eni. Fanongo, toutou fai e koniseti. Pea aʻu pē ʻo heka ki ʻAositelēlia. Ko e feinga mai. Lele pē ngāue kae fai mo e feinga paʻanga. Naʻe ʻikai ke ne fakasītuʻaʻi ha faifekau mo ha pule, ha tala ha fatongia. Mo ʻene lau ʻa e pule. Malimali pē he meʻa. Kuo akonekina ʻene moʻui ke fiemālie ʻi he meʻa. Naʻa ne tali ka ʻufiʻufi. ʻUfiʻufi e masiva. ʻUfiʻufi e faingataʻa. ʻOku ʻikai toe kehe ha loto fale. He ko e nima tatau pē, ko e kato tatau pē. ʻI he fatongia ki he fāmili, fatongia ki he siasi, fatongia ki he puleʻanga. Ka ʻoku fai malimali, manava kavakava, fiefia, he ʻoku ʻikai fai ko ha tangata, ka ʻoku fai ki he ʻOtua. Fakaʻofoʻofa. Ko hotau koloa, hotau veesi malanga ʻoku ua pē. ʻUluaki, he ʻoku ou tatali pē ki hoku lilingi. Ko e lau eni ʻa Paula taimi ko ē ʻoku huaʻi ai ha lolo, he taimi ʻo e feilaulau, pea ko e hū ki he potu tapu ʻoku ʻalaha. Pea ko e fakakaukau ia ʻoku ʻomi ʻe Paula, ko e ʻaho ʻo e mate, ko e ʻaho ia ʻoku lilingi ai ʻa e kakala, ʻa e kakala ʻo loto langi he moʻui ʻa e tangata ko ia, kapau naʻa ne maʻu e kakala ko ia he lolotonga ʻene kei moʻui. ʻA e ngaahi kakala ko eni ʻoku tau lau ki ai, ʻa e kākāivi he fai e ngāue ʻa e ʻOtua, ʻa e mateakiʻi e lotu, ʻio, ʻa e tali kakato e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kau, ʻa e ʻofa, ʻa e fiefia, ʻa e melino, ʻa e kātaki, ʻa e tui, ʻa e anga vaivai, ʻa e fakatō ki lalo, ʻa e faʻa fakalele. Ngaahi kakala ʻalaha ʻe ʻalaha. Ko e ʻaho ʻo e mate ʻoku lilingi pea ʻalaha. Lau ʻa Paula, ofi pē he ʻaho ʻoku lilingi. Tatali pē ki he ʻaho ʻoku lilingi. He ʻoku ne ʻilo, ko e kakala ʻo loto langi, ngaahi kakala hingoa ʻo loto langi, neongo ʻoku seini ʻi hono nima. Konga hono ua, ofi e ʻaho ʻoku tukuange. Kia Paula, ko e mate ko e ʻaho ʻo e tukuange. ʻO e tukuange. ʻO e fakatauʻatāina mei he māmani mamahi fonu angahala ni ki he hēvani fiefia mo e moʻui ʻoku taʻengata. Ko e tukuange ʻoku moʻoni. Tukuange mei he mate ki he moʻui. ʻAho ʻo e lilingi ʻo e kakala. ʻAho ʻo e tukuange ki he moʻui taʻengata. ʻIo, ko ʻetau akonaki, ko e konga lahi kuo ʻoatu ʻe he pule. Pea ko e kotoa ia. Ko e fefine, ko ʻene tōʻonga he ʻaho ni. Naʻa ne ʻilo ia he ʻaho pehē. Ko e ngaahi kakala hingoa. Manongi ʻalaha ia he ʻaho. Tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIo. Ka ʻi ai ha taimi ʻe fotu ai ha ʻata kehe. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA e ʻofa, ʻa e fiefia, ʻa e melino, ʻa e kātaki, ʻa e anga vaivai, ʻa e fakatō ki lalo. ʻOiauē. ʻIo. Ko e pekia ko eni, moʻoni ʻa Paula, ko e ʻaho kuo lilingi ai ʻa e ngaahi kakala manongi ʻo loto langi. Kuo fakapapauʻi ʻe ʻEtena mo e Paletuʻa, ko e ʻaho ʻo e mate, ko e ʻaho ia kuo tukuange mei he māmani mamahi, māmani angahala, ki he hēvani fiefia, haohaoa, māʻoniʻoni taʻengata. Ko e ongo fehuʻi ʻo e ʻaho ni, kuo maau mālie, ʻa ia ko e veesi 7 pē ʻo hotau veesi. Moʻoni, moʻoni, lea fakataha mo Paula, kuo ne tau e tau lelei, kuo ne fakapuepue, kei puke maʻu pē ʻene tui. Ikuna, ka ko hai ikuna. Ka ko e fehuʻi kiate kitautolu he ʻaho ni, kuo maau mālie e pekia? ʻOku ua e fehuʻi. Ke tau tali fakafoʻituitui, he ʻe ʻi ai pē ʻaho pehē. ʻUluaki, ko e hā e ngaahi kakala ʻe fai ʻaki hotau lilingi he ʻaho ʻo e mate? Ko e ngaahi kakala ʻosi, nunu mo vete ʻo e māmani ko eni, pe ko e ngaahi kakala ʻo loto langi? Fehuʻi hono ua, ʻoku tau fakapapauʻi ko Ko e ʻaho ʻo e taumate, ko e ʻaho ʻo e tukuange mo e fakatauʻatāina mei he māmani mamahi ni ki hēvani ʻo e moʻui taʻengata. ʻOku tonu pē ia ke tau tali pē. ʻUluaki, ko e hā e ngaahi kakala ʻe fai ʻaki hotau lilingi he ʻaho ʻo e taumate? Ua, ʻoku tau fakapapauʻi, ko e ʻaho ʻo e taumate, ko e ʻaho ia hotau tukuange, fakatauʻatāina mei he māmani faingataʻa, mamahi, ki hēvani mo e moʻui ʻoku taʻengata. ʻĒmeni. Tau hiki tuʻa tuku. Mita 168. 191 ko e mita 168. Tangata ke ngāue ʻoua ʻe fakaʻauʻe, ʻa e fakavavevave ʻoku tuli ʻa e mate. ʻOua naʻa mohe, ʻoku ngata e ngāue. Mita 168, ko e 191, ko e hiva. Tangata ke ngāue ʻoua ʻe fakaʻauʻe, ʻa e fakavavevave ʻoku tuli ʻa e mate. ʻOua naʻa mohe, ʻoku ngata e ngāue. feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke ʻi he faʻē fita, ʻe Tina Meʻe Paletuʻi, fakahekeheka mei taimi ki hoʻo ʻAfio. Pehē kiate kimautolu ni, hono kotoa pē, ʻoua muʻa naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. Mālō, kātaki pē muʻa mo meʻa pē ʻi ʻolunga, kae fakahāʻele atu ʻetau meʻa fakaʻeiki. Ko ʻetau meʻa fakaʻeiki ʻe toki fakaʻosi ki malaʻe hono ouau. Kātaki pē punake ʻo hua mai e ivi fakahāʻele, kae tuʻu ʻetau meʻa fakaʻeiki. 509.